Je m'appelle Étienne, je suis data scientist chez Ombrea. Je suis arrivé il y a 1 an, d'abord en stage de fin d'études et ensuite j'ai été embauché en CDI. Je travaille au Data Lab dans une équipe de 4 personnes sur des sujets d'analyse de données et de modélisation. On travaille déjà sur la partie avant-projet, sur des sujets de modélisation agroclimatique. Donc on essaie de comprendre le microclimat qui est créé par les panneaux et son impact sur le développement des cultures, dans l'idée de déterminer les synergies qu'on peut créer dans un projet agrivoltaïque. Et ensuite, on travaille sur la partie exploitation. Donc, une fois que le site et le projet a été construit, et là, on analyse les données qui sont remontées par les capteurs climatiques pour essayer de comprendre quel est l'impact des panneaux sur le microclimat et aussi valider les modèles agroclimatiques. On travaille en Python sur des cycles de développement de 2 semaines. Donc en début de sprint, on définit les avancées prioritaires à mettre en place. Et en fin de sprint, on fait le point sur les avancées et sur les nouvelles fonctionnalités qu'on peut mettre en production dans notre outil interne qui est utilisé par les chefs de projet. Par exemple, en ce moment, on travaille beaucoup sur les scénarios climatiques futurs pour en fait prendre en compte l'évolution du climat dans nos modèles agroclimatiques. Au Data Lab, on travaille sur des sujets passionnants à l'interface entre l'agronomie, le photovoltaïque et la tech. Et on travaille aussi en interaction avec toutes les équipes de la boîte. Ce qu'on fait en fait, c'est de la R&D dans le sens où on identifie et développe des modèles agroclimatiques de pointe, mais on est aussi très ancré sur l'aspect business parce que nos outils sont utilisés par les chefs de projet qui développent les projets pour évaluer tant d'un point de vue agronomique que économique la viabilité des projets. Donc si vous aimez la R&D appliquée avec une forte plus-value dans la transition énergétique, vous êtes au bon endroit.